Нөрэ-хаус мандыр бус биһиэхэ духовность диэни хаханы өйдөбүлүн тылбаастаан быһааран киһити буолуохтаах. Ону этэр этиим буоллаҕына түмүгэр этиэм. Биһиги духовность диэн тылы ырытабыт. Учуонайдар буоллаҕына тугу барытын аҕалыыларыгар төрдүгэр тиийэбит. Духовность диэн тыл буоларынан биһиги кириллицаҕа тиийиэхтээхпит. Онус үйэҕэ Византияттан кэлбит Кирилл уонна Мефодий ини-биилэр славяннарга уонна нууччаҕа бу халыып оҥорон, алтабыт оҥорон биһиги ол тылынан оттон бу аҥар эҥэрэ уруйа бичигэ диэн. Духовность диэн. Туой духовность? Дух диэн нууччалыыта. Ол аата буларына ис күүс диэн тылбааһа. Ис күүс диэн тугуй? Ис күүс. Аҕа киһитэ алаас ортотугар турдаҕына, кини тулата айылҕа. Киһи ол турдаҕына ис эйгэтэ айылгы. Айылгы кут-сүр. Халгын кут, ийэ кут. Өй-санаа эйгэтэ. Тахха сиэкилээ көрдөххө кут диэн тахха. Сити эриэхэбэйдээх. Аҕаларга үөтэр диэн тыл баар. Үөтүү диэн үүннэрэр өйдөбүл. Үөтэр, этиттэрэр диэн анаарар таһымҥар, олоҥхо таһымыгар этиллэр, ойуун таһымыгар этиллэр, тимир ууһун таһымыгар этиллэр, атын сыанабылга толкуйданар улахан тыл. Онон духовность диэн үүтүү, айылгы, кут-сүр. Мин иннэ эһэтиттэн этиэхпин баҕарабын духовноһы. Мин олус ытыктыыр киһим Ульяна Алексеевна айыы тыына диир буолан мин бэйэ сыанабылбытыгар өйдөммөт эрээри олоҥхо диир буоллаҕым. Саха Республикатын култууратын уонна олоҥхотун хайдыытын министрэ Андрей балыһа. Бэлэмэ суох киирэр маасса бэлэмэ суох норуот. Оттон үчүгдүк толкуйдаатахха, атын эйгэлэринэн, инники кэлэр үйэлэринэн толкуйдаатахха, духовность диэн олоҥхо эмиэ буолуо. Айыы тыына диэн наһаа үчүгэй. Дьиҥ дьиҥинэ итини хайдах норуокка эппит киһи бу тенгрианство өйдөбүлүнэн олоҥхону сыһыаран итэҕэл эйгэтигэр үс улахан религия иннигэр тутан бу аҕыйах санааһахан олутааҥҥа ыатаххарыгар наһаалтан күлүү сити. Ону сатаан тарҕатар, ону сатаан дьоҥҥо тиэрдэр тыллар да наадалар, элбэх ахсааннаах буолуохтара наада. Онон ити үөтэр этиттэрэ кус диэн өйдөбүл бу духуобунай сир өйдөбүлгэ наһаа этэрчэ диэн наада. Виталий, духуобунас диэн олоҥхо. Мин олорон турар мен партийный мунньах. Оччотугар духовность диэн туох диэн тылбаастаан буотта туох өйдөбүл тылбаастаан буотта Тылбаастаан буотах том диэн Аны олоҥхо диэн эмиэ олоҕун тыл олоҕун төрдүн булар буоллахха сүһүөхтэринэн араардахха ол да олох олоҥхо диэн сүһүөхтэринэн үс сүһүөхтээх буолар диэн ол лоҥхо ону ол диэн тылы ылабыт холобура олох олук диэн. Олоҥхоҕо олуктаан барыы, ол аата холобура биир этиини аллитерацияны үчүгэйбаты олуктаан барыыны олук дииллэр. Оҥкул диэн көстүү, сюжет өйдөбүлэ. Онон ити иккис өйдөбүлэ оҥ диэн, олоҥ, оҥкул, оҥоруу өйдөбүлэ. Хо диэн бу хоһоон, хоһуйуу. Барыта тыл эйгэтэ. Тыл курдук күүстээх уот тыл норуот олоҥхо. Итини атын атын абстракция өйдөбүлүнэн толкуйдуохха диэн этэ. Маннык толкуйдаатахха, туһаайытын көнө гыннахха. Духовность син олоҥхо ыһыаҕа ким да ылыныа буолла. Тэйитэн мээчиги истиэнэҕэ бырахтахха манна тиэйэн манна тиэйэн онно тиийбитигэр толкуйдаатахха ити наһаа үчүгэй. Били туохха Сарантуя диэн Монголияны главный редактор ол сахай. Ол буоллара тыл этте. Ол туран тыл биһиги бүтүөр этэр. Олоҥхо. Вот тюрки, монголы было разбросаны по всему миру. Он тут он где-то было. Когда мы все соберемся, мы станем Анхо, где-то Он там ыйытып говорит, мен тоҕо олоҥхо диэтигин. Ну, как? Олоҥх диэн буолла, олоҥх диэн туох туох. Большинство диэн. Монгол Элбэх. Мы станем, мы сейчас находимся в меньшинстве, потому что мы разбросаны по всему миру. Он только когда соберемся все, мы станем огромной силой, Олонхо станем делать. Оказывается, кинетелер, олоҥхо диэн тыл, олоҥх диэн тыл буолла элбэх диэн большинство. Ити элбэх улахан диэн тылга биир этиини Здорово. Холобура Бүтүн ол таса икки хан мөһөтөрү күүһэйгэ баһытар. Хантан да алларааттан киһи тыына кута кэлэн түспэт. Батта. Үһэттэн эрэ кэлэн түһэр. Ол иһин биһиги үтүө олоххо дьулуһуубут бу аата үөһэ эйгэҕэ төннө сатааһын буолан тахсар. Аллара барахатаабаппыт. Кэлбит сиргиттэн. Аха, биһиги үһаанньын аһатыыбыт. Үөт аһатыыбыт. Үөтэн үһааны кытта сибээстэһэ сатыыбыт. Алларааны кытта буолбатах. Ол иһин орто туруу дойду дэнэр. Саха боло туруу буолуу хаамайтын вопрос. Нуучча горизонтально көрөр буоллаҕына, наше положение диир хахан буоллаҕына, постоянно турахатар. Вот. Туруу буолуу. Бэлэнэ осуо тутар бөлө халлаага. Хастар бөлө халлаага тиийэн диир. Бэс суол иннэ. Ол иһин орто туруу дойду. Да. Ол иһин биһиги үһэ тардыгыларбыт. А үһэттэн түһэбит уонна үһэ тардыһабыт. Үһэ тардыһабыт. Өлбүт киһини өктөһөгалары кутун үһэ хатааһын. Орто туруу бараан дойду. Бараан. Тос бором дойду диэххэ да. Сеп итинти кэлэхэрин икки суратыбыт, өйү суратыбыт, ит айытыны диэн тоҕо этэбин диэн. Хэп, аны боллаҕына бу аламай тыын диэн понятие бар ди. Аламай тыын, бу аламай тыынын боллана контроллуулар. Эмбэ яңара болбатах. Контроллуулар холор айыһыт кэлэйэр дөнүн бар. Айыһытын айыһытын кэлэтиме диэн. Аха, айыһытын кэлэттин даҕаны уже олоҕо гурдулуйар. Ол иһэн бэйэм олоххун эрэ бүтүннүү бэйэҥ тута сылдьыбаккын, эн айыы тыынын тута сылдьарыҥ быһыытынан, ол ситиминэн эн олоҕуҥ контролланар. Арҕаһыттан тэһииннээх күн айыыһын улууһун киһитэ. Эн бэйэҥ бэйэҕэр эппиэттээбэккин өссө. Өссө биир контроллааххын таһыттан. Ол контролуҥ эйиэхэ үһэттэн кэлэн түһэр. Ыалаах диэн ааттанар. Били көрсүттэн көнтөстөөх арҕаһыттан тэһииннээх диэн эбитэ күнтэн илтэн быата диэн. Ити барыта үөһэттэн туттаран. Ол ол иһин биһи холобур өллөҕүнэ тыына быһынна Тыына быһынна. Ыстаан. Тыын кэлбэт боло да. Да, бүттү бүт. Вот ол иһин айыы тыыны гынаттата. Тыынын быһыннан уже айыы киһитэ буолар бүттү. Уже ханныгыра атын эйгэҕэ барыаххынада. Онтон отыран боллаана салгыта анны боллаана киһи ол ис туруга теттибит айыы тыына ис кыаҕа диэтим. Кини ис кыаҕа үтүөҕэ сырдыкка кэрэҕэ дьулуһуу дии. Бу дьулуһуу боллаана ис кыахтыттан тахсар. Ис кыаҕа ол төһө кыах баарытты, төһө ханнык, төһө эрчим, төһө энергия, бұл Жоқса итини барысын көрүхайы. Кут сүр төһө күстээҕиттэн, онтуоҕу хайта күрүөлэнэ сылдьарыттан эҥин. Жоқсон итиннэ элбэ толкуйдуох хөп гынан баран этиэх канада онуха айылгы быһарар диэн. Бу маныха уже төһө үтүөҕэ кэрэҕэ сырдыкка дьулуһарар, ол айылгы качествоты тахтыхыйа. Бу айылгы диэн бу айыы тыынын иһигэр чопчу бэйэтэ вот ис туругу тута сылдьар күүс буолан тахсар. Бу ис турук киһи кыаҕыттан тутулуктаах, ол кыаҕын буоллаҕына айыллыгыттан, айыллыгыттан уонна итиилигиттэн түмүллэр тутулуктаах. Айыллыгыттан, холобура төйөҕүттэн өттүллэр Оны тугу билетеге тугу ыралаан, төлөлөрдөн асытханнык баҕарар дии. Өксөкүлээх Өлөксөйгө Ону холобура айыыта кэлбитин, ийэситэ кэлбитин дьахтар чугаһаппат. Инньэ гынан бу оҕо кута уох киһи. Тыыннаана кута Туох диэн Төлкөн бұл реинкарнация ол Айылгытытта ол айылгытытта ол айылгытытта уонна ититититте уже социальная эйгэ сабыдыала. Ити барыта тутулуннаҕына бу тутулук үөскээн тахсар. Вот итинник түмүгэр бу айыы тыына болса истора сүрүн олуктара итинник буола диэхтэрин сөп. Билиги айыы тыына диэн өйдөбүлү хайыннара кэлбитэ буолар. Киһиэхэ саха философията, олоҕо тутула, турута сөп. Инне сырдык уонна хараҥа арахсан баран охсуһан барбыттарын иһин ону быһыттаары орто туруу дойдуну үөһээҥҥилэр күлүк гынан түһэрэллэр, быһыт гынан. Ол быһыт гынан бараннар аны бile хараҥа күүстэри киллэрбэт курдук диэн баланса туттараарылар. Кырдык уонна хараҥа ортотун тэҥин буллараарылар, ону тэҥнэтээри орто туруу дойду диэн оҥорон бараннар, ол онно айыылар бэйэлэрин күлүктэрин иччилэри олохсута түһэрэллэр. Ол кэнниттэн 36, 35 биис ууһун иккиһэн төрдө буолуохтааҕы олору түһэрэллэригэр этэллэр. Орто туруу дойду буолан бүтэр уулаах оттон барынан мастаа, онон иччилээн диэн. Маны куруутун биһи диэкки хайыстаххытына биһигиттэн биһиэхэ хайыстаххытына ыйарга хайыстаххытына биһиги үрүҥ тыын түһэрэ туруохпут диэн. Онон буоллаҕына бу киһи аймах төрдө сүрүн миссиятын олоҥхоҕо этиллэринэн орто туруу дойдуну биһи иччилиэхтээхпит тэҥи тутарга диэн баланса. Бу охсуһууну тохтоторго инньэ гынаннар буоллаҕына бу 35 биис ууга түһэн баран ол быыһыгар ол биирэ хаха диэн. Хахан буолла это бары религия духовное тело диэн аата египетский туохтан барытыгар түөрэтиги. Ол бу киһи сүрүн миссията диэн бу сиэрдээх буолууну киллэриэхтэ уонна наар айыыларга хайыһыннара сатыахта айыыларга иччилэргэ. Аны ол бу орто туруу дойдуну иччилииллэригэр бу диэн эппиттэр. Биһиэхэ айыыларга хайыстаххытына тугунан үчүгэйдик көрөҥҥө хайыстаххытына биһи мэлдьи эһиэхэ үрүҥ тыыны түһэрэ туруохпут. Үрүҥ тыын диэн бастаан ол үрэн тыын киллэрбиттэр, ол кэнниттэн буоллаҕына бу орто туруу дойдуну иччилииргитигэр ол үүнэр гына постоянно үүнэр үүнэр гынар буоларыгар биһиэхэ хайыстаххытына биһи үрүҥ тыын түһэриэхпит диэн. Ол үрүҥ тыына холобура уокка иҥэрдэххитинэ үр буолуо, буорга иҥэрдэххитинэ буор кут буолуо, уот үүнэр кыахтанар, уот халгыы сырдатар, ититэр кыахтанар, халгын халгыҥҥа иҥэрдэххинэ халгын кут буолар, уонна ууга иҥэрдэххинэ ийэ кут буолар. Онно бу дылан көрдөххө, ити саха философията этиллэринэн ол алгыһынан бу дьон хайыһан наар үрүҥ тыыны көрдөөн ылан буорга иҥэриэхтээх, ууга иҥэриэхтээх, салгыҥҥа иҥэриэхтээх уокка түөрт стихия ити кут-сүр диэн этэбит. Ити үс кутун тугун сылдьар уотун, уу, буор, салгын уонна ити сүрүн буолла уот сылдьар. Бу түөрт элимиэни айылҕа түөрт тугун төллүннэригэр бу үрүҥ тыыны мэлдьи тардан туруохтаах. Ол иһин буоллаҕына ол саха бу итэҕэлин туга тоҕо үрүҥ айыы диэн ааттаммыта, үрүҥ айыыга үҥэрэ диэн буоллаҕына мэлдьи кини үүннэрэ сатыахтаах. Сүрүн миссията ол иһин онно үрүҥ айыыга хайыһар. Көннөрү айыы буолбатах, айыы творец айдаҕа эбит. Ону таһынан буоллаҕына бу инньэ гынан сахаҕа кини бэйэтин миссиятын бу орто туруу дойдуну биһи иччилээри кэлбиппит. Ол иһин наар үһү көрөөччү. Ол иһин уокка хайыһар, ол иһин уу уот иччилээх, ол иччилии сатыыр. Биһи холобура ити айыыларга иччилэргэ хайыһан ол тугу үрүҥ тыыны тардан ыламмыт иҥэриэхтээхпит. Биһи туох батахпыт биһээ кут бэйэтигэр туох ону биһи буоллаҕына ол тыыны тардан диэн ити айыы тыына диир. Ону буоллан ити туохха кэлин кэлиҥҥи уһуруйга туох диэн эппитим. Дьон үксэ эт өйүнэн олорор, көннөрүлэр. Онтон буоллаҕына ону таһынан өссө тыын өй, тыын өй диэн ити мин духовность диэн оҥоро сатаабытым. Тоҕо диэтэххэ, биһиги айыылары бу халлааннарынан, тоҕус халлаанынан туохтуур буоллахпытына, мэлдьи тыын туһунан толкуйдуохпут. Тыыны түһэрэр, тыыны тардар, тыыны уһатар туһунан. Дьиҥэр, дьэ духовноһын диэн төрүттэрин олоҕун дуух диэн, иһин биир тыын биирдэр. Уонна уоллаҕа киһи ол аны ол 35 ууһа аймаммыттар биһиги дьэ хаһан төннүбүтүй биһигини бу бачча үчүгэйтэн үөһэ түһэр эҥээстигит э ортолго ыраах диэбиттэрин эппиттэр өскөтө эһиги бу үрүҥ тыыны тардан орто туруу дойдуну үүнэр гына буору үүнэр гына халгыны ууну уоту куруутун баар буоларын толору хааччыйдаххытына ол аата үс куттаах уонна сүрдээх эрэ буоллаххытына биһиэхэ төннөн кэлиэххит диэн. Ол иһин буолла киһи ити индийскэй туох кэлэр колесо жизни эбэтэр туох диэн үөһэ көтүүнү иккиэнэ барыта барыта майгыннаһар этэ тугун киэрин кытта. Ол иһин буолла сахаҥ буолла өлөртөн былыр ол куттамматын төрдө диэн ол миссиятын толоруор дылы кинин ынаратах тиийэр. Толору иликпинэ кыайан тиийбэппин диэн. Ол тиийэр туһугар, төннөр туһугар кини сири-дойдуну иччилиэхтээх, үүннэриэхтээх, бу түөтэйгэни түөрэтин көрөн-харайан олорбута. Ити хаамай сүрүн идеята ити. Онон ол тугу киһи аймаҕы бу хахан көрөрө диэн орто туруу дойдуну кэҥи кырдык хараҥа охсуһуутун мэлдьи биһи тутар аналлаахпыт миссиялаахпыт. Ону хоттороору гыннахтарына ол айыыларга хайыһан айыылартан көмө көрдүүллэр. Итигиттик это кылгастык эттэххэ. Айыы тыына диэн фестивальга тылынарат. Мен була кырытык доҕуһурдук киһи буоламмын дорҕоон өйдөбүлүгэр. Пифагор эппитинэн бастакы музыка куйаарга диэҥҥэ но ом Тумин длом Аминь диэн тылга айыы тыына аум аум ол айыы тыына диэн тылга ити ом ым уох итиннэ эһи ис өйдөбүлү ис хоһоонугар куолтатыгар этэргит Хамалаҕыт. Туох диигин Оҕо куота үсэ. Ити мин дорҕоон өйдөбүлүн тугун эппэтим, өйдөбүлүн эппэтим. Дорҕоон диэн да бутун өйдөөтүгүт да. Итинне буоллаҕына Онно үлэлэһиэххэ. Бу былыр да бары ити үрдээх уустук өйдөбүллэр. Ону сахаҥ буоллаҕына ол алгыһатыыр айыыларга хайыһан үрүҥ тыыны ылан алгыс оҥорон ол туох диэн аан дойдуну алгыска көтөҕөһөтүн мэлдьи үчүгэй өттү үүнэр өттү ол иһин буоллаҕына алгыс аалы көтөҕөр хамнатар диэн этэллэр ону ити аалы диэн тугуй аал диэн аалы диэн аал диэн Алгыс аалы көтөҕөр. Ол хамнатар аалы диэн, ото уста сылдьар диир курдук. Уста сылдьар оһуобай туох. Ити алайа эҥин диэн этэллэр Индия философията, ити аал диэн өссө туга киэҥ баҕа. Ити аал луук маспыт диэн холобура аал диэн көтө сылдьар, хамныы сылдьар оһуобай туох курдук. Билигин кыччатыны көтөр аал устар аал Улахан өйдөбүл холбоһор. Хаа, аал, Хаа буолан, уонна аал өссө онтуга хамныыр уонна өссө ааҥнаах, халлаан. Куһаҕан диэн буолбатах. Хара тыынын харыстан үрүҥ тыынын хара тыынын харыстаа иккиэннэрин Аны буоллаҕына ити иститиэлэриҥ бааллар. Буор. Салгын. Салгын. Вот ол онтугу салыйдаҕына дии. Эбэтэр буоллаҕына ити туох диэххиний тыын киирбэтэҕинэ диэн тыын киирбэтэҕинэ ууну кэтэһэ олоробут халаан уута диэн халаан халаан уута диэн ол хайда буолуо эбэтэр буоллаҕына тугум күнүҥ эмиэ курааны ыытар буолла ол харыстаммат буоллаҕына уматан эбит ону дьэ уотуҥ эмиэ мээнэ бараҕа ол иһин буоллаҕына ити саха тугугар ылан көрдөххө Ити эйгэлээх түөрт эйгэни кытта сүрдээх туох сыһыан наада диэн этэллэр эбит. Үһү манна туохтаах хайаан да баар буолуохтаах диэн. Аны бу киһи миссиятын ол көрөллөрө диэн бу эйгэлэри кини айыыларга хайыһан мэлдьи харыстыах этиэхтээх. Үрүт тугу олордо? Ууну уоту ту. О мин эрэ баар буолуохтаахпын диэн буолбатах. Киһи ону ыал буолуп туруоруммат. Кини холобура эйгэлэрин кыайан кытта ситимин быста даҕаны кини суох буолара уже автоматически быһаарар. Онон онон итини буоллаҕына били таһымнаан илбэтэххэ бу Виталий Шепатик этте билигин онно тиийэ иликпит диэн. Ол ону түһүмэх быһыытынан бу билиҥҥи кэмнээҕи түһүмэххэ айыы тыына диэн ордук диэхпин баҕарабын. Онтон салгыы баран истэххэ, тэнийэн истэҕинэ, ол духуобунас диэн олоҥхо эбит диэн өйдөбүлгэ тахса түһүө. Хаһан эрэ. Айыы тыынын айыы тыынын диэн биһиги өйдөбүлгэ кэлэр буоллахпытына, ол айыы тыынын миссията эмиэ баар буолана да, ол миссията буолана харысхал диэҥҥэ тахсар. Харысхал диэн. Кини тугу киһи саха киһитэ кыраттан саҕалаан барыта харысхалга тиийэр. Холобур киһи кыратахпытына эбээбит сир наҥнаһынан даҕаны, дьону даҕаны сиргэ маннык батыран дьөрөһүлээбэт этэ. Сири бааһырдыма диэн. Ол мин күтүөҕүм сыыһалҕатта ыраах барда Аха, типа өлө сыһар. Бэл атырдьаҕы сиргэ батыран кэбир хатаммат этэ. Аха. Барыта харысхал. Улахантан кыратыгар тиийэ. Аха, эгэл киһинэн үтүрэ батыратын ким барар. Аха, ни в коем случае. Аха. Онон ити айыы тыынар диэн сүрүн суола соруга барытын харыстыырга аналлаах. Аха, тугу барытын тыынар тыыннааҕы, тулалыыр эйгэни, дьону-сэргэни барытын харыстыахтахан харыстыахтаах элбэх. Холобур, өрт уотуттан да, өрт уотун хайаан даҕаны көрөн сылдьахтаах. Айыы тыына диэҥҥити төрүт тыллара кырдьык үчүгэй баҕа. Айар диэн тыл баар. Уонна тыын диэн тыл. Үчүгэй баҕа. Итиннэ эбии хайдах эрэ ити куйаар дорҕоонугар сөп түбэһэр туохтааҕа буолар оо киһи этиэ этибит. Итиннэ барыта айыллыыттан тахсан кэллэҕэ диэн этэллэр. Ити туох эмэ биир тугу. Уонна ити иччи туһунан этиэм этэ, иччи ол иччилээһин диэн маны арый бүгүҥҥү өйдөбүлгэ судургутутан эттэххэ ис хоһооннооһун диэн. Ити иччилэр диэн аат суть Внутренние суть. Туох барыта иччилээх диэн. Биһиги хаҥарар тылбыт иччилээх аата ис хоһоонноох. Биһиги көрөр көрүүбүт эмиэ иччилээх. Киһини тугунан туор туохтаан ханаалаан көрдөххүнэ киһини хараҕынан көрө билэ мээнэ көрө олорор киһи эбитэ тугу эрэ ханыы-ханыы көрөр киһи иччитэ уолунан көрө кураанаҕынан диэн пустым диэн. Онон буоллаҕына ити иччилээһин диэн саха этэринэн үрүҥ тыыны тардан бу айылҕаҕа, бу эйгэлэргэ интэ харыстабылы сөпкө эттин. Ол холобура бэл диэтэ биһиги тугу халгыны иччилии сатыыллар. Үчүгэй үүнэр өттүгэр мээнэ айдаарыма диэн хата баһан тардыһам диэн. Ол аата була сата диэн биһигиттэн тутулуга уо реальность бар. Ону биһи ыҥыран ылыахпытын сөп. Бүгүн буола холобура этэллэр дии. Дьэ пространствоны кыччатыахха сөп. Ата хайдах санааты күтүөххэ сөбүй диэн этэллэр сөп. Ота былыр буола хака этэ киһи ханаабыта ыҥыран ылыан сөп диэн. Тугу баҕарар диэн, хамнатан диэн. Онон бүгүн холобура ракетанан көтө сатаан буолбакка, ханнык эрэ эйгэни эттиги Өссө ыҥыра да бар таһымҥа кэлиэххэ бэйэтэ кэлэрин курдук. Сөп онон буоллаҕына ити ис иһигэр киирдэххэ үрдээх Ону буолан сахахан хаччыгай өйдөбүл бар. Ыраламмыккын ытыскар түһэрэн ылыаҥ диэн. Ыраламмыккын ытыскар түһэрэн ылыаҥ диэн. То есть мысля формы. Ну, он кэлэр. Киһи кэлэр. Аха. Киһи кэлэр диэн. Уонна буолаанау үчүгэйдик санатахха чисто даже психолог таблетиэххэ үчүгэйдик ыраланнаххына ол ыран туоларыгар Онон ити айылҕа айылҕа буола сүрдээх муҥура туох туох бытар кидик оҕобой туох буолла биһи кыайан өйдөөбөппүт онно төһөлөөх информация туох киэнэ баарын айбыт таҥара но ол иһин мээнэ хаҥарыман туга хаҥнатыман диэн Хаталаахха хаҥарыма хаталаахха дьыбардаахха дьыбардаахха тыыныма улаханнык хаҥарыныма диэн улаханнык хаҥарыныма хананыма диэн бэйэҕин эмиэ улахан хаҥарыгыт улахан ук диэн Алгыска уонна Ити куһаҕан тылы туттубаттар эбит. Өлүмэ, өлүмэ үтүмэ диэн ити уонна диинэн алгыс тылы Өлүү үтүү диэн тыл бар. Итиннэ буола алгыс буола үксэ туох диэн арыйар суолталаах курдук дьиҥэр бу кэлин биһиэнэ христианскай тугунан наар ааттаһыы көрдөһүү курдук буолан хаалбыт. Албыннаһыы курдук ити оннук буолбатах. Дьиҥэр буоллаҕына күрдээх ити ким диэн Дьэ, ити айхал диэн тылбыт, уруй айхал. Холобура, айхал диэн ити биир ити расшифровката диэн айыы кэл хаал биһиэх чугаһа диэн. Ай хал биһиэх этэ халыҥыран ылла кыргыттар холобура. Онто уолаттарын буоллаҕына үчүгэйи ханаамы уруйдуур буоллаҕына үөһэ ууран кэбистин үчүгэй ханаабыт диэн. Ким да Туско дииллэр. Туско буну онну бардын диэн. Ити этиилэр бүтүннүүтэ төөрөтө барда буолталаахта. Холобура мин. Ити алҕаан бараммын урой тугу эрэ үчүгэй саныыбын эп уонна үөһэ ууран ааһын мин ити мин туохпун диэн. Туһаайыыларга туһаайан ким да тиийбэт сиригэр диэн. Ол иһин алампаҕа ити хахарыатыгар диэн уунан тиийбэт уруйбут буоллун. Туох туохта киһи анаатын ол аата үөһэ этэн били Кощей бессмертный тугу кистиирин курдук киһи үчүгэй санаатын үрдэтэн иһиэхтээх киһини. Кэпсии буолбакка, наар буутук өрө тутан, өрө тутан, өрө көтөҕөн иһиэхтээх. Ол иһин ити тулуу киһи. Ити көр эрэ дорҕоон диэҥҥэ киирдэхпинэ. Билигин дорҕоон бүттэ, дорҕоон, дорҕоонно хаҥа суох. Хаҥа таһа истэригэр ко олох даҕаны хаҥарбакка хараама. Дорҕоон буох хараама. Хаҥалары истэриттэн тахсыбат буолан. Истэриттэн тахсыбат. Билигин иннэ эттим театр диэн тыл искусствота диэн. Дорҕоонноох хаҥа искусство. Оны эһиги бу дорҕоонноохтук хаҥара, когда звук не летит диэн. Ол онно болҕомто ууруллубат. Билигин микрофоннаах, сотору маннык микрофоннаах тахсан туохтуулара буолуо, театрга оонньуулара буолуо. Тоҕо Буруйдаах интернет. Киһи өскөтө тылга ханааны укпат буоллаҕына, хаҥа дорҕооно да суох, туга да суох ньулук ньалык буолар. Дьон ханаата суох буолар. Аны тылга ханааны хатаан укпаттар. Иэдээнэ ол. Дьэ диэри гыннахпына була үргэс буолла. Ол акаары акаары диир. Хана итиннэ хана диэннэри мен тохтохпун баҕарбаппын да. Ити баар бөлмөттөн духовностьны тыын өй диэн да. Иһиннэ өй диэнтэн мин оҥа халлабын. Аха. Хоҕотохту туттахтар. Аха. Аха тоойдахына санаа өй диэн ити барда Өй санаа. Ыйдамчыка да быһарар дьыалата буоллаҕа дии. Өйө, мэниитэ, толкуй. Арҕааттан эмиэ Красноярскай кыраайын Улаҕаттан ылбыттан дьоҕо биир мөлүйүөн квартир Ол гынан баран ити барыта сиргэ сыһан, сиргэ сыһан оччоттон ыла ити билиҥҥиттэн тэйитэн барбыттар. Административнай сыһыанга кубулуппуттар. Төрүт сиргэ сыһыана. Төрүт сиргэ сыһыана Билигин биһиги сиргэ олохсуйуу буолла даҕаны ити һириччилээһин диэни хадьар худургу соҕустук Сорохтор өйдүүллэр. Дьиҥэр, ити олоҥхоҕо этиллэринэн ол бэл диэтэр кыылын, сүөлүн манаттараары түөрэтин кыыл оҥороммото байанайын түһэриитэ барыта наһаа сүрдээх суолталаах баҕайы. Аны туран буолла былыр тоҕо ити бу айылҕа сирдээҕи баайга-дуолга харыстабыллаахтык сыһыаннастыннар диэн былыр тоҕо кыылы өлөрбөт этилэрий диэн. Мээнэ өлөрбөттөрүн төрдө. Ону буолла этэллэр, киһи өллөҕүнэ тыына кыылга барар диэн. Эбэтэр мин тыыным хорҕото кыылга сылдьар диэн. Ону бэйэҕин бэйэҥ өлөрүнэн ээһиҥҥэ онон туталлар. Удерживающий фактор диэн. Эбэтэр аймаххын өлөрөн ээһиҥ диэн. Онон кэмнээн оҕус сиэ. Бастаан кэпсэт, кинини кытта ол кэнниттэн биирдэ бу биһи туохпут сылдьар диэн. Онон бу дыгылан көрдөххө бүгүн биһиги өскөтө Бу сиргэ ыһыан туһунан, харыстабыл туһунан хим биир ити философиятын хос тилиннэрдэххэ эрэ биһи туох тутуохпутун сөп. Уонна били дьон айманыытын тохтотуохха сөп диэн билигин хири аҥаардастыы үлтү кэһэн, иһийэн, алдьатан биһибин хир диэни сир шаарын таһымыгар ылар буоллаҕым дии. Ол көннөрө ханнык эрэ алааска туохха буолбата. Ону билин сир боппуруоһун Ити глобальнайдык туруоран өйдүөххэ наада диэн уонна ону дьону өйдөтүөххэ оччоҕуна көннөрү да иһиллэригэр ситэн олорор дуо? Ким Маһары Бадьакапка дуу, Кимексиһэн Ардьакапка дуу этэллэр этэ. Ханнык ураһан диэбиттэрин бэйэм сиэппэттэр Сэһэн Ардьакап Екатерина Тараева Этэрбэһин иһин Екатерина Тараева тиийэн баран Ол инньэ диэн онон биһиги холобура.